Iyaro fangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam di puncak-puncak ujian di sisi Allah, pura memang matto pale nafau ri olona Fuang Allah Ta'ala. Tania bawang olokolo wigere, bakka bennengngi naraingnga Fuang Allah Ta'ala wija, naparentangngi Fuang Allah Ta'ala gere i wijakku, namo wijakku wigere to. Tenrisappa makkokkoe ananae, ko natujuni deceng, marommo takkalupa ri tomatoanna. Malemma nagerra-gerra tomatoanna, maderri najello-jello lampe tomatoanna. Sussa riase'na sussae, kegi-kegi lo indo'ta tette'ki nabawa. Ri wettunna meloki najajiang indo'ta, rela bersimbah darah, bahkan rela merasakan sakit yang amat berat. De gaga ciddi mua tau mulle rekengngi siaga egana tetti wai susunna indo'na nainung. Gangkanna jamaah yang dimuliakan oleh Allah, namoni taefa indo'ta menre ri tana marajae, tidak akan pernah terbalaskan setetes pun air susu ibu yang pernah kita minum. Lalu bagaimana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. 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 Allahu Akbar kabira. Walhamdulillahi katsira. Wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar walillahil hamd. Alhamdulillahilladzi syara'a li ibadihil qurban wa ja'ala syi'aran littaqwa wal ihsan. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd, fa ya ayyuhal hadirun, usikum wa iyaya bi taqwallah wa ta'atihi la'allakum turhamun. Faqad qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala aidan, bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar, fasalli li rabbika wanhar, inna syani'aka huwal abtar. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabil karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Sining tomatoa malebbiki, enrengnge silessureng malebbiki, sidang jamaah Idul Adha yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teppajai ifatarakka tanra asukkurukeng marajata lao ri sese arajanna Fuang Allahu Ta'ala. Nasaba pammase nennia afatiroang simatana, nassabari natofada engka manengngi hadere nappitotoro Fuang Allah Ta'ala ri onrong mabbarakkaewe. Tentu de gaga laing akkattata, sangadinna tofada melo maneng pasilennerengngi pakkasiwiang alleppereng akkarobatta. Musti tattanenni ri lalenna atitta, makkeda engkangetta ri lalenna onroangnge, De gaga laing yakkattai sangadinna to fada melo maneng tuntui rio rennunna Fuang Allahu Ta'ala. Salawa nennia pappassalama sukku lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi iya mancajie laleng pabbukka tappere deceng, makkotofaro pabbukka tappere asalamakeng ri lino, nawedding iruntu asalamakengnge matti ri sri munrinna Fuang Allah Ta'ala, insya Allah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jamaah Idil Adha yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro Fuang Allah Ta'ala pura nalengkapi rupa tauwe pakkakkasa wettu tuwo ri wanua lino. 24 jang siesso siwenni narengngi Fuang Allah Ta'ala wettu, fada-fada maneng bateta nareng Fuang Allah Ta'ala wettu. Iyami na de napada, demi napada batena rupa tauwe liserriwi wettu iwerengnge ri Fuang Allahu Ta'ala. Iyanaro passabareng mancaji agguruang maraja lao ki rupa tauwe, makkeda engka tu matu nangka wettutta malolo, engka nangka napoleki acoangeng. Ri wettutta seha, engka matu nangka napoleki lasa. Ri wettutta tuwo, bahkan engka matu nangka napoleki amatengeng. Iyanaro mancaji agguruang maraja lao ko idi rupa tauwe, gangkanna makkedai Fuang Allah Ta'ala, "Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa." Maka berbekallah kamu, karena bekal yang paling terbaik adalah takwa di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebelum kita menghadap kepada Allah, tollesu ri Fuang Allah Ta'ala, musti pada ipahangngi aleta, boko-boko temmawari iya maladde tapparelluang baja sangadi ri lalenna kibburu'e. Boko temmawari iya weddingnge mancaji sahaba baja sangadi yawana kibburu'e, panyameng-nyamekki ri onrong mafettangnge, panyameng-nyamekki ri onrong mafellae, makkotopa ri onrong masinoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Iyanaro saba'na nappaseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tau kaminang macca tuwo ri wanua lino, bukanlah karena mereka mempunyai pangkat jabatan tinggi, bukan pula karena mereka mempunyai paddissengeng maega, naiyakiya tau kaminang maccai nasengngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tau simata macca passagenangngi alena boko-boko temmawari, nasaba napahang alena engka matu nangka ulisu mangolo lao ri Fuakku. Afahasibatum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilaina la turja'un. Apakah engkau mengira bahwa Allah menciptakan kamu main-main, padahal suatu saat nanti engkau semua akan menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Hari ini, kita dan umat Islam di seluruh penjuru dunia mengucapkan takbir, tahmid, dan tahlil, memuji kebesaran Allah, mengagungkan keagungan Allah. La ilaha illallah, huwallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Iyena essoe, esso marajata idi umma sellengnge. Jaji dena weddikki sifato carepai essoe nasaba atakabborokeng. Aja lalo nameloki carepai esso marajata idi umma sellengnge nasaba atakabborokeng, abangkakeng, asombongeng, melotta iyaseng, gangkanna tafeddiri fadatta atinna fadatta rufa tau. Taddampengngakka maraja, yakko engka werekkada melo messu pole ri timutta, tatimba-timba yolo nappa tapessu pole ri timutta. Yakko engka werekkada melo messu pole ko timutta, pakanjaki timbanna yolo. Jangan sampai messu ibaja sangade werekkadata, makanjai nennia makessingi ri seseta, naiyakia makkasolangi ri atinna fadatta rufa tau. Allahu Akbar. Na iyaro werekkada messue pole ri werekkadae, Pak, iyako purani tapau, taniana idi punna, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, yakko meloki manenna tafakessingi bateta manenna, jangan sampai, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, werekkadata nassabari namafeddi atinna fadatta rupa tau. Iyetona essoe, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, ritellai esso marajata idi umma sellengnge. Nasaba seddi dua gau-gau kajajiang ilalenna iyewe ulengnge. Yang pertama, engkana itu yapparenta ri Fuang Allah Ta'ala untuk pasilennerengi pakkasiwiang hajjie. Engkana napparenta Puang Allah Ta'ala untuk pasilennerengngi pakkasiwiang hajjie rokong malimana asellengengnge. Alhamdulillah, bali bolata, sompulolota, keluargata, bahkan bisa jadi orang tua kita tahun ini dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk pasilennerengngi pakkasiwiang hajjie. Majjuta-juta umma selleng yang berangkat ke sana untuk menunaikan ibadah haji. Dari antara ibadah yang Allah perintahkan kepada hambanya, ibadah yang paling banyak diminati umat muslim saat ini adalah melaksanakan ibadah haji. Orang rela membayar ratusan juta, mappulo-pulo juta, rela meninggalkan keluarga, rela menunggu puluhan tahun demi berangkat ke sana, demi satu tujuan, wukuf ri Padang Arafah. Iyaro sininna jamaata, keluargata menre haji, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, iwenni mani na engka maneng passukkui hajjingenna ri ompona, asera ompona Zulhijjah. Iyako to mabbicara masalah ahajjingeng enre'e Mekka, engka dua agaga, engka riaseng umrah, engka to riaseng haji. Narekko umrah, Pak, campe'mi wettunna, namo 2 jammi ijama wedding to selesai. Iyako purani mala acco, nainappa mattawafe, nainappa massai, nainappa mattahallolo, selesai perjalanan umrah kita. Hanya 2 jam bisa selesai. Naiyakia, iyasengnge pakkasiwiang haji betul-betul butuh energi, karena bukan 2 jam, bukan 5 jam, bukan 1 hari pelaksanaan musnanya, yaitu 5 hari, paling tinggi 6 hari, ifegau'i pakkasiwiang hajjie, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Mappammula tanggala 8 Zulhijjah, 9, 10, 11, 12, sampai 13 kalau ambil Nafarzani, maka itulah pelaksanaan haji, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro jamaata, wokkofo'e ri Padang Arafah kemarin, ye, maladde tetti-tetti wae matanna. Siapapun dia, yakko wokkofo diko Padang Arafah, de naseddingi tenre-tenre atinna, bahkan de naulle tahangi wae matanna, yakko engkani tauwe ri lalenna wokkofo ri Padang Arafah. 9 Zulhijjah, mereka bermunajat kepada Allah, melantangkan, memantapkan imannya di hadapan Allah sambil bertaubat kepada Allah. Hati siapa yang tidak menangis ketika wukuf di Padang Arafah? Dimulai dari tanggal 8 Zulhijjah, engkai pada manniat nennia pakeang ihram dan wukuf di Padang Arafah tanggal 9 Zulhijjah. Okkoni lalenna Padang Arafah. Air mata tak lagi mampu terbendung, yakko wokkofoni tauwe ko lalenna Arafah. Ye, tidak ada lagi di sana yang menandakan kita bahwa kita kaya. Dena gaga angke'na pangka jabatangnge. Dena gaga angke'na atanrengeng pangka jabatangnge. Yang ada hanya sama, kita hanya seorang hamba di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang memohon ampun atas dosa-dosa yang pernah kita lakukan. Okko toniro onroangnge ko Padang Arafah, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro patettiwi matanna jamaaewe, nasaba engka to wokkofo samanna tomatoanna depa nengka nalejjai tana marajae, nalele ri pammasena Fuang Allah Ta'ala. Engka bene menre naterri siladde, nasaba lakkainna siladde sapparangi, naddaftarkangi untuk pelunasang. Ternyata namo lakkainna kasi de topa naenre ri tana marajae. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Ri wettunna fole wokkofo ri Padang Arafah, sebelum massempajang mangaribi, yarega pura massempajang mangaribi sibawa Isya ri Padang Arafah, nasalaiwi Padang Arafah, nalao mabit ko Musdalifah. Mabbenni ri Musdalifah, nainappa mala batu-batu, duang rupa alangenna batunna tauwe, imma gi 49 batu, yarega 70 batu, sama hanya perbedaannya persiapan nafar awal dengan nafar zani. Setelah itu, mereka terus melontar di Jumratul Aqabah di tanggal 10 ompona Zulhijjah. Nainappa weddinni nasellei pakeanna, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar. Kita doakan bersama, semoga keluarga kita yang berangkat melaksanakan haji tahun ini diberikan kekuatan, kesehatan, kelancaran untuk menyelesaikan seluruh rangkaian puncak ibadah haji dan menjadi ibadah haji yang mabrur, mabrura di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nennia idi maneng tau hadere sininna tomatoakku, iya de'epa nengka najokka, mamuare nawerengngi Fuang Allah Ta'ala asagenangeng nennia alomongeng, insya Allah napanggilki Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk melaksanakan haji dan umrah dan wukuf di tanggala 9 ompona Zulhijjah, insya Allah di tahun-tahun yang akan datang. Amin, amin, ya rabbal alamin. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Kemudian yang kedua, seddi to gau maraja iyewe essoe, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Engkanna napparenta Fuang Allah Ta'ala lao ri fangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam untuk paddupai jancinna fangulutta Ibrahim, gere'i anakna. Ternyata sebelum dikasih ujian oleh Allah, iyaro fale fangulutta Nabi Ibrahim pura memang matto riuji ri Fuang Allah Ta'ala. Aga ujiannya Nabi Ibrahim mappasauki nawa? Iyaro ujianna Nabi Ibrahim, maittani furana mabbene, naiyakiya belum dikaruniai anak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maittani kasi purana berkeluarga fangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam, naiyakiya depa iwerengngi wija ri Fuang Allahu Ta'ala. Taisseng tu, Pak, yasengnge rupa tau yako pura diberkeluarga kasi nappa depa gaga wijanna, maderri, jamaah dimuliakan oleh Allah, napolei sara ininnawa, merasa kasihan karena belum dikaruniai anak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro saba'na, jamaah, mappasengnga ri lalenna iyewe onroangnge. Engka ammana keluargata, engka ammana bali bolata, engka ammana sijellolota. Iye, purani kasi berkeluarga, lantas belum punya anak keturunan, depa gaga anak keturunanna, tolong jamaah yang dimuliakan oleh Allah, jangan pernah bercanda, meskipun kita bercanda, jangan pernah bercanda kepada orang yang belum punya anak. Eh, de gaga anakmu iko, malemmako, madodokko, bahkan manakko, aja tafodangngi makkoro werekkada kasi namoni mabbonga-bonga, namoni keluarga, wedding jaji cawa-cawa mo taita ri wettunna tafodang ada-ada makkoro, tapi de muissengngi betapa sakitnya hatinya, betapa sakitnya hatinya, berlinang air matanya ketika dikatakan seperti itu. Niga tau kira-kira cia punna anak, Pak, naiyakia ko depa narengngi Fuang Allah Ta'ala, aja lalo tabbonga-bongaiwi ri tau de'epa gaga. Kemudian yang kedua, yakko engka siji sallota, ye, depa gaga wijanna, aja mo tamaladde mabbicara wija-wija, akessingeng wija-wija kasi riolona. Magi, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, messinyawa itu lalenna, maka doakan, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iyanu passabareng, maderri engka tau ciani turung lokko acarana keluargana. Magi na cia turung, nasaba maderri nappi engka kasi tappa itanaini, engkani tu manangngi he, engkani tu de'e gaga anakna he, engkani tu madodong. Kau tidak tahu betapa sakitnya perasaan ini ketika dikatakan tidak punya anak, padahal anak sesungguhnya adalah anugerah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namoni werekkada mabbonga-bonga, Pak, aja lalo tafuada werekkada makkuangngiro. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Agana iyaro fangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam di puncak-puncak ujian di sisi Allah, pura memang matto pale nafau ri olona Fuang Allah Ta'ala. Tania bawang olokolo igere, bahkan bennengngi naraingnga Fuang Allah Ta'ala wija, napparentangngi Fuang Allah Ta'ala gere i wijakku, namo wijakku uigere to, yang penting parenta pole ri Fuang Allahu Ta'ala. Aga na jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Melo tongeng naita Fuang Allah Ta'ala tongeng-tongeng atanna riasengnge Nabi Ibrahim. Mannippi fangulutta Nabi Ibrahim ri tagawennie, ya, dalam keadaan tertidur, mannippi parentang untuk gere'i anakna, gere'i anakmu Ibrahim. Ri wettunna moto fangulutta Nabi Ibrahim, depa nayakin makkeda iye parenta pole ri Fuang Allah Ta'ala, jangan sampai parenta setang. Kemudian di malam kedua tertidur, engkasi pole, gere'i anakmu Ibrahim. Masih belum yakin, kamma naparenta mofa pole ko setangnge. Di malam yang ketiga, engka siapparentang, "Eh Ibrahim, gere'i anakmu, gere'i anakmu." Ternyata nappi fangulutta Ibrahim yakin makkeda farenta tongeng-tongeng na pole ri Fuang Allah Ta'ala. Aga nafadanni wijanna ri ele-kele'e, "Ya bunayya, inni ara fil manami, inni asbahuka fanzur ma tarani, ma tara." E wijakku, e Ismail, majeppu witaki na winippiki ilaleng tinroku, majeppu napparentakka Fuang Allah Ta'ala untuk gere'ki. Maga tangngatana seorang anak yang rela juga atas perintah oleh Allah. De namasara fangulutta Nabi Ismail alaihissalam mappebali, "Ya abati, if'al ma tu'maru satajiduni insyaallahu minas sabirin." E ambo, tafaddufani werekkadana Fuang Allah Ta'ala, tafaddufani parentana Fuang Allah Ta'ala. Majeppu insyaallah engkaki to matti mancaji to sabbara, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga namelo tongenna fakajajiangngi fangulutta Nabi Ibrahim, gere'i anakna. Ye. Nagere anakna, naasani pisona, gangkanna nabawani anakna ri empenna bulu'na Mina, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, engkae ri Mekkah. Agana siap-siap, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, gere'i anakna, nappebalina anakna, "E ambo, rimonri temmu gere'ku ambo, tasio lalo limakku ambo, sarekkuammangi de ukedo-kedo matu yakko tagettengi pisota." E ambo, nakko melo'ka tagere'i ambo, patarangi laloi pisota ambo, aja kamma kasi de namaitta to urasakang peddi'na anrasa-rasanna, ye assaranna nyawaku na tubukku. E ambo, baja nasangadia aja natasuroi anana'e maddeppe ko yolo bolae, halaman rumah, engkammani kasi naita indo'ku, namessisi nyawana, na de'na ikhlas ri ajokkangekku, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Passabareng, melo tongenni gettengi pisona fangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam. Nagetteng siseng, naiyakia cia makkanre pisoe. Gilingi fangulutta Nabi Ismail alaihissalam, "E ambo, de kapang namatareng pisota ambo?" Gangkanna fangulutta Nabi Ibrahim nabbetteangngi pisoe okko batue, fedua pisoe nafakkua tare, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gangkanna paimeng melo sigettengi pisoe ko ellonna fangulutta Nabi Ismail, cia makkanre, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Tasi ambo, pura si paimeng nasa nabbettassi ko batue, fedua nafakkua tare, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nagette jamaah, ye, subhanallah, engkana parentana Fuang Allah Ta'ala untuk menggantikan Ismail dari binatang dari dalam surga, yaitu kibase, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sejarah ini hanya menjadi sejarah, namun hikmah yang begitu besar yang bisa kita ambil pada sejarah ini, Pak. Mariki, yang pertama, alaki pelajaran lao ko fangulutta Nabi Ibrahim. Idi sininna tomatoakku, alaki pelajaran lao ko fangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam. Magi fangulutta Ibrahim rela namo anakna nagere, yang penting parentana mo Fuang Allah Ta'ala. Bettuanna ancajiki burane bertanggung jawab ri tujunna keluargata. Kemudian idi makkunraie, ala tokki pelajaran lokko benena na fangulutta Nabi Ibrahim alaihissalam. Bahkan namo anakna rela igere, yang penting parentana mo Fuang Allah Ta'ala. Fakanjaki kewajibatta lao ri lakkaitta, fakanjaki ampe-ampeta ko lakkaitta. Kemudian idi sebagai anak-anak, alaki pelajaran lao ri fangulutta Nabi Ismail alaihissalam, rela dipotong karena perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inaro passabareng ri onrong malebbi'e, maladde'ka mappaseng. Baja nasangadiewe, nako pada natujuki deceng, aja lalo kasi tellu pere sere soda to duae pajajiatta. Tenrisappa makkokkoe anana'e, ko natujuni deceng, marommo takkalupa ri tomatoanna. Tenrisappa makkokkoe anana'e, ko natuju deceng, malemma nagerra-gerra tomatoanna. Tenrisappa makkokkoe anana'e, ko natujuni deceng, maderri najello-jello lampe tomatoanna. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Taddampengakka maraja, Pak. Orang yang paling setia cintanya kepada kita adalah orang tua kita. Orang lain akan mencintaimu di saat kau sukses, tapi di saat kau sudah tidak ada, mereka akan pergi satu persatu meninggalkan kamu. Bahkan di saat kau terjatuh, tidak ada orang yang menolong kamu. Hanya ada satu suara dari orang tua kita, yaitu ibu dan ayah kita. Nak, lisuki mai, Nak. Namo maga pedditta, Nak, maka saya akan siap. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro passabareng, Pak. Iyako pada tuo mofi tomatoatta, tasayangi mereka, cintai dia. Engka matu nangka napoleiki assesse kalengeng. Engka matu nangka napoleiki aruddaningeng. Engka matu nangka meloki mammau limanna. Engka matu meloki raka-raka i tubunna. Engka matu melo tangkalingi saddanna. Na deni gaga karena sudah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan saat-saat yang paling menyedihkan, Pak, merindukan sosok orang tua yang sudah tiada. Saat-saat yang paling kita rindukan adalah merindukan sosok ibu dan ayah yang sudah tidak ada. Mati ko puraki malleppe, iyako lisuki pole ri onroangnge, iyako tuo maneng mofi tomatoatta, tafatudangi tomatoatta iya se'na kedere, nenappaki tudangi yolona mammau limanna. Eh, Indo, addampengekka, Indo. Addampengekka kasi, Indo, pura kammani upatassekka atitta. Indo, addampengekka maraja, pura kammani upatassekka atitta. Eh, Ambo, addampengekka maraja. Tapi itu bagi orang yang punya orang tua. Tapi mereka orang yang sudah tidak punya orang tua, mereka akan merasakan kesedihan yang amat luar biasa. Taddampengekka maraja. Asera uleng 10 essona natampuki indota, tania pato anrasa-rasangeng. Sussa riase'na sussae, kegi-kegi lo indota tette'ki nabawa. Setelah itu kembali melahirkan kita dengan susah payah. Ujung-ujungnya, ri wettunna meloki najajiang indota, rela bersimbah darah, bahkan rela merasakan sakit yang amat berat. Namun tak lagi dipikirkan rasa sakit sewaktu itu. Yang dipikirkan ibu kita, bagaimana anakku bisa selamat keluar menatap dunia ini. Setelah itu kembali menyusui kita dan membesarkan kita. Ilalenna iwe onroangnge, de gaga ciddi mua tau mulle rekengngi siaga egana tetti wae susunna indo'na nainung. Gangkanna jamaah yang dimuliakan oleh Allah, namoni taefa indo'ta menre ri tana marajae, tidak akan pernah terbalaskan setetes pun air susu ibu yang pernah kita minum. Lalu bagaimana dengan ayah kita? Iyaro ambo'ta sappa waramparang, tidak pernah memandang panas maupun dingin. Jangan lihat ambo'ta makkokkoe nasaba sudah sukses. Lihat perjuangan mereka bersama ibu kita, membangunkan rumah, berjuang siang malam, tetti puse'na, bahkan rela sakit tidak diberitakan bahwa dia sakit demi kebahagiaan seorang anak, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inaro passabare, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makkedai tomatoatta riolo, makkedai gurutta, seddi tomatoa mampu merawat anaknya 10, tapi 10 anak-anak belum tentu mampu merawat orang tuanya. Satu, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Magai anak-anak madorakae makkalejjai namaruttung, makkalejjai namaruttung, makkatenningi namarunrung, de naulle mita parumpajang, lino temmanyameng, ahera temmammukka. Mari kita sama-sama mengangkat tangan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita angkat tangan kita berdoa kepada Allah dengan hati yang paling khusyuk menghadap kepada Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, pada pagi yang cerah ini, ya Allah, kami mengangkat tangan kami berdoa di hadapan-Mu, ya Allah, memohon ampun atas dosa-dosa yang pernah kami lakukan terhadap-Mu. Terima kasih atas segala nikmat yang telah Engkau berikan kepada kami, ya Allah. Banyak sekali nikmat yang Kau berikan kepada kami, namun terkadang kami lalai dari segala perintah-perintah-Mu, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Banyak sekali permohonan serta permintaan kami, ya Allah. Namun kami malu meminta kepada-Mu, ya Allah. Kami malu memohon kepada-Mu karena kami berlumuran dosa dan berlumuran kemaksiatan. Kami sadar bahwa diri kami sangat kotor dengan dosa, ya Allah. Kami sadar bahwa diri kami sangat kotor dengan maksiat, ya Allah. Namun kami sadar di mana lagi kami tempat meminta dan memohon, andai kata bukan karena rahmat dan kasih sayang-Mu. Ya Allah, jadikan hati kami hati yang selalu bersyukur, ya Allah. Jauhkan hati kami hati sombong, angkuh, dengki, dan sebagainya, ya Allah. Ya Allah, jadikan hati kami hati yang bersandar hanya kemahabesaran-Mu, ya Allah. Jauhkan hati kami bersandar kepada makhluk, ya Allah. Ya Allah, kami punya anak, ya Allah. Jadikan anak-anak kami sebagai anak yang soleh soleha, ya Allah. Anak yang berbakti kepada kedua orang tuanya, ya Allah. Ya Allah, ya Rahman, jadikan anak-anak kami anak penghafal Al-Quran, ya Allah. Allahumma, ya Allah, Engkaulah yang mengetahui segala apa yang terdetik dalam hati kami. Ya Allah, kami terlahir di dunia karena perjuangan seseorang yang sangat mencintai kami, terutama ibu kami. 9 bulan 10 hari lamanya mengandung kami dengan susah payah, ya Allah. Sungguh sangat susah payah, ya Allah. Setelah itu kembali melahirkan kami dengan susah payah. Sewaktu ibu akan melahirkan kami, ibu merintih kesakitan berlumuran darah, ya Allah. Begitu sakitnya, namun tak lagi dipikirkan rasa sakit itu, ya Allah. Yang dipikirkan bagaimana anaknya bisa selamat menatap dunia ini. Ya Allah, setelah itu kembali melahirkan kami dengan susah payah. Ya Allah, ya Rabb, ketika orang tua kami masih hidup, panjangkan umurnya sepanjang iman Islamnya, ya Allah. Ya Allah, jika orang tua kami masih hidup, berikan kami rezeki, ya Allah. Dengan hasil kerja kami yang halal, kami ingin sekali membawa kedua orang tua kami ke Makkah Al-Mukarramah melaksanakan haji maupun umrah, ya Allah. Menggandeng tangannya tawaf di Baitullah, sa'i antara Bukit Safa dan Marwah. Ya Allah, ya Rahman, jika orang tua kami sudah tiada, ya Allah, luaskan kuburnya orang tua kami. Jangan Kau siksa orang tua kami di dalam kubur, ya Allah, karena dia sudah sangat tersiksa mengandung kami, melahirkan kami, dan membesarkan kami. Ya Allah, jika esok kami betul-betul kembali kepada-Mu, lantas kami masuk ke dalam surga, ya Allah. Ya Allah, jangan masukkan kami, ya Allah. Masukkan kami ke dalam surga, ya Allah, bersama dengan kedua orang tua kami. Amin, amin, ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'na wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul basir. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wa bi ni'matil islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Fa ya ibadallah, usikum wa iyaya bi taqwallah wa ta'atihi la'allakum turhamun. Faqala ta'ala, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Allahumma ghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wati ya qadil hajat. Rabbana ghfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin.